La découverte du Triton, donc pour moi, ça a été quand j'étais tout petite, en 1986, les premières fois que mon père est arrivé ici. Mais en 1995, c'est vraiment là que le déclic s'est fait. Donc, une décision qui s'est prise en regardant le lac ici un matin brumeux qui était vraiment exceptionnel, où est-ce qu'on a décidé de venir s'installer ici en famille pour opérer l'endroit. Puis aujourd'hui, bien, c'est devenu vraiment l'entreprise familiale. Donc, on est en deuxième génération. Nos enfants grandissent également ici sur le site. La rivière qui est devant, ça s'appelle la rivière Batiscan. Donc, on est vraiment à la tête de la rivière. Puis pour se rendre ici, bien, il faut venir soit en voiture et en train. Sinon, le dernier 3 km se fait toujours par bateau. Donc ça, c'est assez particulier à chez nous. C'est pas que c'est une île, c'est juste qu'on a voulu garder ça tel que c'était du temps des Américains. On voulait pas que la route se rende jusqu'ici pour garder le côté exclusif et privatif de l'endroit. N'importe qui peut venir au Triton, je veux dire, c'est super accessible. Le territoire a l'air comme super protégé de par sa forme puis de par ses caractéristiques parce qu'il y a un seul accès. Je veux dire, si on veut se dépayser un petit peu, on suit le Saint-Maurice, la route est magnifique, les couleurs sont belles, on tombe dans la vraie nature. Puis la force de notre territoire ici, c'est que c'est un territoire qui est un territoire à droit exclusif avec une partie de terrain privé. Et en plus de ça, on est sur une réserve de biodiversité de 473 km² environ. Donc, ça vient comme de protéger au complet. Il n'y aura jamais aucune exploitation sur ce territoire-là. Donc, c'est une zone tampon qui va rester comme ça pour l'avenir, pour le futur, puis pour que nos enfants et les enfants et les futurs pêcheurs villégiateurs puissent profiter. Nous, on veut faire vivre aux gens vraiment une expérience différente. On veut les dépayser, on veut qu'ils aillent jouer dehors en pleine nature, découvrir la faune, la flore et tout ça. Donc pour nous, oui, la pêche existe parce que c'était l'essence première du club ici à l'époque. Il existe un petit peu de chasse également, mais la grande majorité des gens qui viennent ici, c'est beaucoup pour profiter du plein air. Donc pour aller faire du canot, du kayak, du paddleboard. Il y a également beaucoup d'activités qui se passent en forêt qui sont axées vers la découverte de la nature. Mais ce qui est très important, c'est que les gens qui viennent au niveau de la pêche sur le territoire puissent déguster leur prise. Donc, pas juste prendre la truite, la ramener à la maison, la garder dans le congélateur. Alors, on va en manger en tartare le soir en salle à manger, préparée par nos chefs. On va pouvoir la manger également grillée au char lunch, le repas en forêt du midi qu'on prend à l'extérieur des bâtiments. Et on peut également la manger fumée le soir en salle à manger ou encore la rapporter fumée à la maison chez soi pour la déguster puis se souvenir du Triton pendant tout l'hiver. Bien, le Triton, c'est une page d'histoire au Québec. C'est le plus vieux club de chasse et pêche au Québec qui existe. Depuis 1893, la fondation du club, 1897, le premier bâtiment. Puis je veux dire, aujourd'hui, bien, notre devoir, c'est de faire connaître ces territoires-là à tout le monde, puis tout le monde puisse venir en profiter, autant en famille, en couple, entre amis, peu importe. Là. Puis de profiter de tout ce que ce territoire-là a à nous proposer. C'est un petit peu un musée aussi en même temps parce qu'on se promène, on fait plein de découvertes. Il y a beaucoup de choses qui sont inscrites sur les murs, des documents officiels. Quand on arrive au Triton, bien, la première chose qui se passe, c'est qu'on vous parle de l'histoire de l'endroit. Parce que pour nous, c'est important que vous le sachiez. Où est-ce que vous êtes rendu? Venez vivre une page d'histoire dans un endroit unique, avec une équipe qui a à cœur la préservation de son histoire, du patrimoine, puis de faire vibrer les gens de par leur expérience. Ça se vit pas ailleurs, ce qu'on vit au Triton, c'est unique, là.